Purthimbi kthang tong ksungha wo rungmo kroi bai tui ni athuh dei saoh pho kchaoh, song pho kchaoh, being bai sapheh ye, kate ye tongsa pho, aini khe le haraisoh wo tong ksungha ni sora, aini Isor Apa se. Being dei nouhkhong gnang ongphi ya pho, being ni mpha dei khasimo kroi bai, bsa rao no phrung lanai rungmo bai, simo kroi, chung bsa rao burdi akraing thaoh ye, chungsa lanai si ya ong tong ye mungha pho akraing kaham phrung ni si ya ong pho, ang purthimbi uananai bai kesto hongnaimo zaga being dei tongthao ha, being dei chákthao chánai tongphi ya pho, rtuh chárinai burdi rung ya ha se, abo khe aini Apa. Bo purthimbi wo se ang haklaisa phai khe, amo ni abouhtoi kchu nuhnai kroi ong ye, thahpha wo achouh tong phuh ni somoi ang apheh ongnaiha le kaham hamya krinai thoihnai mungha pho no nuh ya kho bai simai ya kho ong tong phuh wo, abouhtoi painai rangkhau poicha kroi pho, tma bre chári mai nai, tma bre mthang la mai nai, aini bsa keha no hing ye, khaphang gulma ong ya mani, apheh mai rtuh ye riphai khe, amo ni khuri wo se ban yag ye ang no chári yag ha. Thaomo si ya, tuimo pho no si ya, ma sing khe brouh mnusu keha ong ye thaomo si ya pho, chásaohnai le si ou. Brouh rao sni sa ye borsi tham boroi kasa phuh wo, ang le chrai mungha pho no bchimai ya kho ong baoh ye, deing waiha le Apa no kau pho no ang sung nai. Blung ni taupih taumsa la ye riphai phuh khe, Apa no ang sung ou, Apa, bo ba tma phi hing ye skang sung ou, taupih bsa se tela hing ye sakhnari yag ou. Tre uchih ha sungphi ha, bo ba tma taupih phi hing ye, tau bsa churima bsa se hing ye uchih ha ang no sakhnari yagphi ha. Salha ni waisni thaoh ya ye kauthaiha thaiha no Apa no ang sung ou, Apa le himba sakhnari nai sleh ya mani, salha ni waisni thaoh ya pho sakhnari mai nai mpha rangzag ha se. Ang torsabi ye sihkhla rao ongsabi khe, bihih bsai nouhkhong khasaphai ha, Apa le bura ongsabiru ongsabiru ongsa ye mkoih rao nuhthai ya, khumzu rao khnathaih si ya, ongsaruh ongsaruh khe ye somoi boiso rasaphai ha. Ekdin waiha ni jora le ang no nung hing ye, aini tehsa boro wo phaigra di. Taoh le mma bai angbu boiso raruh raruh ongsabi ha. Khumzu pho no khnathaih si ya, chini haingyu aini msu mthai bai no pho se behtha khasa khe ye nuhthai mai si ya. Mai sing khe mai rao behtha khasa khe ye chákthao chá ye songthao song chá tonglai di. Sarui ni mai chánai jo ongsabi khe, mai khalai yo joto achouhlai ye tong phuh ni somoi yo khe mpha ther ongnai khe, muhkhoi bai khongrai songmo, moi khe bo khe nuhthai phi ya bai thaoh phi ya, bchimai thaoh ya ong thing, bini bsala haingyu no kau sung ou, bo ba tma moi phi hing ye bo sung phuh khe, bo no sa yag ya ong ya, sa yag ou, ma sing khe bini khumzu khnathaih ya ong thing, mpha ther ongnai khumzu hamthaih ya bai bchimai thaih ya ong thing, tre waiha sakhnari gra di hing ye bahaingyu no bo sung phuh wo khe, waiha wainoi le bo no sakhnari yag ou, waitham jora wo sungsing sungsing khe khe sa yag si ya. Ging bai khe ye mai chánai khe jusa dei kaukpeih se sakhaoh wo phruh khe chámai ya de ha tang. Khunju na thongthaoh phi ya ye, mkoih pho nuhthaih phi ya le tre hing ye kau baoh ye kutu hoih yag ha bara se. Abo khe bsa ya ba hing ye khalaumo bai soisuh ye mai ya chámo ni guti yo mnoimo bai se abo mai no le khakchangmo bai khe ye bini mai khalai achouh ye chá tongmo no le mai chápai ye hoih ou. Thoinaima boiso ongsaruh ongsaruh khe ye jo ongsabi khe, bo thoinai phuh wo kau kchaihnangmo le bodei se, Ang Mpha no khemo dei khnang nrao bsa rao bai khe yag ya ong thou. Nung khasi ya phuh wo, Apa, Amo, mai chána, mai chána hing ye khuhpai zai khe ye chánaima panda sing khe ye nung nuh tongphi pho, chá ya khoma ni muhtui bai kungtui bai khe ye ka ye nuh ong tong phuh ni somoi yo, ang mpha ba, mma ba, buspraoh ye ging bai khe ye de mai chári yag nai hing ye nung no ba yaksung hing la nai. Bsa rao zaga khe, zaga stui, zaga chá ong tong phuh wo, nung ba ging bai khe de nung ba chári nai. Nung abo maiya chámo dei, mpha, mma, bura burchuh ongsa bi khe, tini zaga stui, zaga khe, zaga chá ongnai pho no tong nai. Being dei tongthao ha khe ye concrete wo nouh tongri mai phi ya pho, being dei chákthao chári mai phi ya phi pho, nini maya no, nung bsa no maya chámo dei khe ye, nini mpha no tini kthang tongsong ha ni jora le nung maya chá di. Abo no nung palang mai nai khe tma, tma phi nangthaohmo hing sing khe, skang thaoh le Kchusoyang Isor purthimbi maya bagra jatre ja khe mai nai Isor kthang no nung si nai nang ou. Isor kthang no si khe se purthimbi jatre ja samung hamya kaham no nung palang mai nai. Purthimbi wo tongsong ha, mma kroi pho hamya, mpha kroi pho hamya, mma kroi bsa sungnari, mpha kroi bsa kangali hingmo dei. Purthimbi wo nung kthang tongsong ni jora le, being dei chákthao nungthao chári mai phi ya, gnang ongphi ya pho, mma mpha no thoi ya ksong ha ni, thoi ya khosni bkha suk santona khe ye thoirinaima nung choung di. Purthimbi wo mma kroi mpha kroi ni khe le betha kesto ong nai, bkha pho no suk kroi ong nai. Being bai jatre sa onglai ye, touhlai ye ong tong phuh somoi rao pho, amung no sa nai, apa no sa nai hing ye, apa bai amung bai chung kau salai ra nou hing ye kau salai naima pho no chung sala nai mungha akreng pho no kroi ong nai. Abo ong thing ni mma mpha no nung maya chánai rung di. Joto mma mpha kroi ong tongnai rao ni sahka pho, mma mpha saoh le mma mpha Isor Kchusoyang tong mi hing si nai. Joto nrao no kau kchai ou, mma mpha kplung khe ong tongnai rao ni sahka wo, joto kthang brao tong ksaha wo bkha suk santona bai khe ye maya chá di. Abo nthaohmo khalamo bai soisuhmo rimainaiha Kchusoyang Isor no pho si di hing ye joto nrao no pal saingphi mi se. Happy Father's Day.